Meme tala, onda thaneka tate ta yolo oshikando shi. Oh, shono oshiwanawa chili mwandje. Tate okwe ya. Pakela po epena dhoye manga tate inaa geya natango. Tunitheni ovoluma pevi manga tate gweni ine ya mo. Ewa meme. Nashipundi, oto monika wa opala. Mwameme, onkalamwenyo yetu fupipike. Otyolela meni yele. Andi kambadhali kantu yandje. Omolwashike ehala ndino lyandje niike? Andi pula! Tate olucheno lwayi lwa gwako opo ike lweya paife. Tate, onde tu thanekeni? Ku wete kutya onda loloka? Kapu nike nangu ta vulu okwoopaleka egumbo li nawa? Ano oho ningi chike esiku alishe wu li megumbo? Onda li ndi li naanona esiku alishe. Okwiipopila ike. Alushe okwa geya ike kapena etompelo. Andi ku tumine o email ngula ino tila ka. Meme, Eenghelo. omolwashike tate ha yolo nongodhi ye chinene chi vulithe natse? Ah, takamitha. Tangi! Aantu mbano oya hala okumana ndje po niilonga nena. Eta ndi ku kwathele naashika. Okupopya oshili, omukulukadhi goye okwa yambekwa. Ofamili oyo oshinima oshinene kungaye. Meme, etha ndi ku kwathele. Kalunga ne ku yambeke mwandje. Oondjato dhino oodhigu okwiihumbatela. Ongoye omulumentu omwaanawa. Omukulukadhi goye okwa yambekwa shili. Oh, omumati gwandje opala nee. Tangi meme. Paife ongayi che. Welcome back tate. Iilonga oyali ngiini? Ngonde ku lombwele kutya iilonga yandje oyali ngiini oto shi ningi che? Tate, kwathela ndje okulongekidha oshitaafula. Oh, wiitula mo ike lela. Kiilonga andi longo okuza ongula sigo okomatango ndele paife sho andi ya megumbo natango itandi vululukwa oto pe nge iilonga yimwe. Aye, hacho ngawo tate. Eh, ano owa hala okutya ngiini? Owa kala to ningi che esiku alihe? Uunyengi ike. Oh, ongoye omukulukadhi gwaMateu. Ee, ongaye. Omusamane goye oku li nawa nayi. Aantu mba ye mu fa oya pumba. Aantu ayehe ove mu hole. Ngiike ya pwima, apu kala ike pwa hafa. Owa yambekwa. Nda yambekwa. Eheno, owa yambekwa. Ye oku na omwenyo omuwa, ye oha yolo naantu. Oha kwathele kiilonga. Oha popi chinene kiilonga. Okupopya, Mateu omupopi gwaAfrika. Shaashi kegumbo, Mateu iha popi nando nomuntu.